Ṭihphannak um loin Pathian hnenah pan aw, ziangahtile amah cu a lo hremtu si loin a lo humhimtu, a lo liantertu le a lo thluasuahtu a si. Nitin Manna, 2021, March ni 4, tlawngkai ni li, ṭihphannak neh theinak. Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hloter ṭheh. 1 Johan bung 4 cang 18. Nauhak thu hliakhlaitu mithiam pawl in naute in ṭihmi pahnih an nei. Ka tla pang ding ti le awn au ring tukmi. Upa mi 500 pawl nunnak ah hliakhlainak an neih tikah a danglam aw ciomi ṭihnak phun 7000 lai an tong ah. Hi zirzuainak in a langtermi cu minung nunnak ah ṭihmi a tam tuk ti hi a si. A ngaingai ahcun milai cu rinnak nei ding ih ruangzing le sersiam kan si. Adam in Pathian thupek thlun duh lo ih a um hlanah minung nunnak sungah ṭihphannak timi a rak um lo. Milai hmaisa bik Adam in ṭihphannak timi a voikhatnak a theih veten ka thin a phang ih ka relh a si, a ti. Semtirnak bung 3 cang 10. Cumi caan thawk in minung cu ṭihphannak ih uknak tangah kan um. Kan hmailam hrangah dam lo pang ding, mi in in soi pang ding ti vekin. A ngaingai ahcun ṭihphannak zate cu Pathian thawn pehzom awk lonak ihsin a thawkmi a si. Asinain na hrangah thuthang ṭha ka nei. Ṭihphannak neh theinak si a um. Tirhthlah Johan in a famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak a hloter ṭheh a ti. 1 Johan bung 4 cang 18. Pathian in i duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun i pek. Jesuh in keimah ai ah a tuar ṭheh zo. Curuangah Pathian thluasuah cotu ding ka si timi thutak na thei asile ṭihphannak na nei nawn lo ding. Pathian in a lo duhdawt zet ruangah na hrangah Jesuh a lo pek. A fa na si theinak dingah cross parah Jesuh cu hnon a tuar. Na aiawh ah sual nei lo Jesuh cu misual ah canter in sualnak ih man thihnak na tuar dingmi cu a tuar thluh zo. Khrih sungah Pathian in miding fel na si zo ih a thluasuah cotu ding na si. Tuni ah Pathian in aw cun, "Nangmah cu ka duhdawtmi ka fa na si, na parah ka lung a awi," a lo ti a si. Ṭih le phang in na relh a ṭul nawn lo, ṭih loin rinnak thawn a hnenah ra pan aw. Ziangahtile amah cu a lo hremtu a si lo, a lo humhimtu, a lo liantertu le a lo thluasuahtu a si. Curuangah ṭih nawn hlah. Ṭihphannak um loin Pathian hnenah pan aw. Ziangahtile amah cu a lo hremtu si loin a lo humhimtu, a lo liantertu le a lo thluasuahtu a si.